Rasnogor tulasi kok kuciawa buri baitonggo bo manjaka uskango hangrani bazan dino 13 tarik hangrani bazan 13 tarik bile iko bo ano bithi sapuli khani mani apa no ungko nampaknya bithi iko nadi tabo hibidu mo bidu ho nadi খাইমানি বলতে কো যে বনো বিথি চারি মানি বিয়া ও কই খানি মানি আং খাসিগো নাং খোজা মান জাগদো আং তেবো গরম নঙ্গো জং mo biya da nadi no lama se no na bagay planning bihino se bosai bothanani bagay dak barang khani Tesha norong ne buskango saya video tesha tuima khapika tamule saya hinba o bukhuk jungni live ni kok belakhino saya ngi tongkha tamle hinba Khwktwi Debbarma bini Bwsai bini mukha Asha Debbarma bini live o belakhino saya gotona ngi tongkha bini Bwsai lamani bono nonna ni bagay Bithi Chari o je chini Hindu rokto montro tontro ro khayo hinlayo omtero ngi tongkha hanai bini thani kok bini Khwktwi no kok khana kaw kok ngakai bobo o video o sukrumui sanai je bini live o tam ngi tongkha norok soya kare o video no paithak suk naidi norok saimana no kaham khaye sukrumui naikha ngakai joto no khulumungya pharo puila no joto bayarong no Ngai obono kaisa tini video tuima hapika jesi ni bukhukje asa bai bini life tamukha botini ol video sukurmui sanai ngai bukhukje nang sadi jesi ni joto baya rongno sini public rongno je nang bai tamukha je ni life buti gotona ngai tongkha nang je o gotona ungmani bisingo nang je bobai tongi de mano pupuilao nang to sawi paikha je nini Bwsai Khwktwi Debbarma nang bobai je din logoi tongi ni mano tamukha sukrumui sadi sini bayarongno khulumka jotono no bayarongno ani live ang sanaya saya hintongphono sanani hima phakya ang ani Bwsai tomungno ang sana hima phakya tini saya hintongphono ani Bwsai ang tini da hamno khna da hamno hinai ang onek doriya no naikha onek din no naikha ang an Bwsai no hamtu hinai hamia bote bo ang tini khama sasinai saya hintongmani no tamung khasade 2017 o bo 17 bai 16 nongkha ang kisa bo mutuk narmalia Rasnogor tulasi kok kuciawa buri baitonggo bo manjaka aro ni local ni bororo bai ro munyar jakha bo aro 10000 ang nang bukha aboni pore 2018 waisa aidangkul sikari bari o brom narujak sakwa toy sakubului bote sakubului abo payese আর পরীক্ষা আং আরো 18000 রাং রাংখা মারি সকা আং আবো ব যত পরমান তঙ্গ অঙ্ক মনাসং আও আং তাবু মুকাই সালি আও বড় রং ন বড়ক ন রাং 18000 বড় বায়া কমাইখাইনো মারি খাং আর পরে তয়সা আফরদা হামনা হিনজকা হামলিয়া বসাইবা আং খলবই হাদা হামনা হিনে বুইনো বখনারি রিয়া আতেখে তনি মানি इंगेले आंगै तयसा ब ulokai nyo unisanya 2018 ses nong ka bo nisna habu acha engka bo apurkai toy sabini bai bibi okrab bibi bai ano jukti khayoi tabis rogri kha nosto rok khaikya pun rok bai pun bokhorok kosom bai ar pore parawo salakya member chairman bai lokalo bo salakya lokalok ni kokno bo mani liya bibi bo thangi salakya parawo jotono nari somoti sohon salakya singa purbo acha hanggar apurbo hamliya bo iko hamya mang na apurda hamno hini sung ang bono muti khai da hamno hini khoi bo sung family phai tong phakya khoi bo muti pan hamsi to an Bwsai te bang hamrina bago onek chesta khakya hanggar khoi phai bo ham ek bochor 1.5 বছর motor hamgana khoi phaioi ar pore bote sa parawo raba danan hini bo thangka abto samung bele bohok tongo ma khayo nu songjar tongo ma khayo hangka bo thik ase apru bo wala solai kari kha kajang khan thangoi bo khanyani hin thaka iko thangoi 2 মাস 3-4 মাস rong khna ar pore khanya bo ano hanya hate sa nosto khas khasyoka hanya ha tabis rogri sopka ar pore bo khoi rogo thangoi apruka khoi thangoi nog rok mani rok bokhok bai kha bokhok maru ban thani tabu bo purup tong ko tabu bo dani ro bokhok kabai mani computer ro bokhok na himan di computer kha bokhok bulia bokhok na ka naikha dani kha bokhok ka Engkai tabis kai bo tak do sari soka abon pore si iko tabis botongo iko bo ano nosto keman tabis kol thamni kol ni ma mukha te kol sa ma mulia ang abo bo
ani busajuk tongo busla tongo bahamjuk tongo joton tongo ani no hingkai ano bo da tuyoi go da tuyoi ri phirika hingkai busajuk ma satongma basi bo ano ani no bumaka buka bumaka buka asu buimalia hingkai bo haya thangmani haya thangman ano sopa soro bukna chachu hingkai ang dam dam klai thango hingkai lengna nai tongoi ani bahamjuk song ano romboi asuk riwoi bokhoro rok tui buloi ano onye khe tui phaika onye khe tuya kunoi ano khwai lairi klang thaka ang to haya purbo ang sorry haya 4 mas laga to yang onos to bang tab suro maya khui ko tabo butong khan ya ko tabis kol sabin thani ko lima mukha mo bo busajuk no busajuk ni thani ya pharisi mamu manchu a nga tamo khane huma ka bo ka tamsa mo khai i ko tabo 2025 ka mo khayo tak 26 soli tong na tak 26 soli tong uskang go hangrani bazan dino 13 tarik hangrani bazar 13 tarik bile i ko bano bithi sapuli khane mani uno walai ma bukure sulai ma bukure hangrai khanya ni phadi sing hangrai khailai ni bo phai sopayo hinai ne manu bithi bo khui bonai mano drugs ni powder ni bukhe to sawang numani nai de bot bia bai bok ko sa thanga bok ko sa bang su bot on lai chetra ni da bok oro ha bi phaya bithi ta ba no su ating la Apa mau ungkunan banget Bithi enggak dong kata. bot ta ha phanya na bot ta mo ha phanya na ha botol bisi ni bot ta mo thi ha phanya na ang 다시 원한 거자 만작도 안 때보 버럭놓은 거 좀. 뭐 비하다 나지. bayaro bihing no som tu rokhai jodi bo khalai tong ga bhai ke nai ba ga bihik bo bai buti khaise tong nai iko ko nasi nagare iko tabo musuk tong kho omono porka khakai to manjang nai kasar thagi si tek sin nin mono ban khai no to ni di kamo nangana berwati nga obo khai tam khai ang bo ano te ko 2026 jon bole 26 iko ang thana bo pulis bori kha ang bo ano bithi rok khanika nosto rok ri khaikya nosto rok khayu hnoi ang thana bo application di kha tabo thana ro buti samung khai thana ro ta buti samung khai ang nabo no nasingoi tongo nasingoi tongo thana ro tam khanyo tam ya prisana abo ano tabo ang thana no nasingoi tongo application di kha bo abo luku rona ang abo no koijawo ang po bai to din kolok thangmania uti hinga ang to bono busai hini je bihino busanya bisas khaya kai sabno khanya ni samna khaina ba ang sabno asawi thangba ang busanya no asawi thangbole ang busanya asawi se busaya ani logi wo jemu do otio ano buthana nai tongo ano ani logi kari ka hangka ang bo bai tam khanu kum songjar khanya ba ang bo to bo bai ang nu kum songjar khanya ni ka to ani busai si logi kari hangka ang sabno asawi nu kum songjar khaimana songjar khaina ba gai nang je samani te kaisa kok samani je botabu je boyang bukhak bo te kaisa tamo hnoi kisa samani nang obo bo jaga focus khai de tabu to tong bo te kisa buri rok bai to de tong no obo kisa focus khai de to video hangka bo Bahelabari wo uskango bo suno busajono phone kai hotongo nin baba uskuti ba buri tui gurok tongo nei ar pore দুই দিন 3 দিন মতো দরিয়ে no saharka busajono ano saharia bobo busajono si saharo nin baba uskuti kawoi buri tui gurok tongo hangkai 11 tariko khai bo o buri bai behela bazaro komla rok pailayo borok bazar khailai phaipu ar pore khaino bo khwaye phai hapayoi jungno hangrai khanya ni phadi hinsau abure hingkai bini stop de oburunya bini ustabia bini tongma buri po tabo oburunya nogo bo kajiang le wala lai tong khana woi burunya busai nogo khai baijal sai tong abun bo kaglai mane balwe ho dibus laya ko pu khapile yasming tong po buri bai baijal shankari ni pu sela burunya busani nok hingkai oburi khetabo behela bazar gana o pu buri busama sa sela pu hingkai sung to abono to ang mokol bai thang nu ya bunyo sai khnairo an sago ani boi sama kisa ani phuno puru butong do an phuno ang bidu kisa khakya ajagani bororo lokale bororo ko jotto no saka hingkai tong kisa abono ang phunung mana no kisa puru o puru no ang apur aro khai ang bini bihikin salia bini ngko hin sawo bo ajik se ang hin sawo hingkai tabo lokal ni bororo nai dita nai ya kuning kurita iko naji tabo himbidu mo bidu naji iko ang bidu kok salemani kok salemani ang bidu kisa khajnar khabono
ang bido khaina romani kisa tongo behela bazar gana wo pho aburi ni nok bo aburi bai tongmani kisa chol man buri to nong behela ni nung nai Bwsai jong sai mia ta Bwsai ta tong ko gre Hinggai nung tabukle tamo naiba sade obono kicha ang khai nayo boto lamani anok bini kebe mani no ano no nani nai tongkha ang to bobai dini doria to ang tong malia age hada hamno hinai bo habo hamlia ta kha buroi behela bazar gana wo pho buroi bin buroi tongo hini khnaka tesa aram bong sokka bo hamya himai ko tak tesa hungui sitong soka hangka ang tam kha bo anu kung songsa khai manai obole bisingo se no lamani no nai ke bo chesta mang khai o chesta mang khai tongo hinggai nung le tabuk tam hunle wanchuba ani phadi step ngate botabo ang bobai ano no nai tongkha bo ano kagri situ bot kaje tong situ ang bono kebe ngung khalia bote bote ani jam to ang ban chino nangne bile an jam to tongo ani bosa bo tongo odikar tongo je banchi nani ani to ang situ tire ang shite tang phin mana ba ang khashi tong tang han thui me bile bobi ni botong tho ana ang tong nai ang to tabo ang abono bisar na yuta joni thane taku bukung ni thane joni thane ang to no public thane ang bisar na yo ani to odikar tong ko ani langma tong khang kai ang langma tong ang mo thang tong na musungo ang mo thang tong na musung yang ya hingka botabo buri baisi ko bole bonu kung songsa khanya ba bini lamani ano no nai tong kang songsa to bobai khai me bile ano wa che wa ni ya kangnani hingga kai somaj no tei de kangnai na nung mane aini thani thangi de kangnani ni mane wanchung butui ang somaso thangka agi somaso thangpa no somaj ni gobang mon thangka somaso mani liya ang tabo ain no thansinai hinggai nung bo kicha sadi je bobo bipod nangai phaikaba no logi tui phaikaba nung busuk joro tui ba saiman bini jibono tamungui to kha kisa sai khanari disini je public rong no khulongga jotono no ang je saima mani te ang sai khanare wanu ang bo hangre khlanyani no phayo do yango hinggai ang khwayo komla rok paitlangan sari go hnoi binaro hoso thui thangana hangre bajan dino hnoi binogo hapka hinggai je dino kom hangrani bajan din age o din saltota komala pai tu phepuro hingangke baham jugno ke tabo bai kol khaikya iko bono kol khaikya kol khaima sini baba no boro hingkai baham jug saharo baba bologo phaitong phuma hingkai bologo phaitong phuni samani tolasuko bologo phaitong ni samani kol se phun chitandia ko logino khwayo bara wo nokjak tong phakya hingke bara wo nokjak tong phakya hingkai komla pai phaipo behera bani hingke baham jugno ko sa tong khabo ang bologo sokbakya hini je bo sahaman tare no baham jugbo bokra jono sa kama baba bologo phaitong pho tolasuko bologo hingke yang khwayo se bara wo hap tong phakya ngi bi ham kok se bini kong no hingkai phakya hingkai no ani sakabono asukti kumoi ning boron phaisa hingka komla pai tu ini komla bo sungna kha hinya ang bo sungka hingkai iko mungko sible ani mo 10 tabo 11 tabo 50 taka hini so hingka pa dam kalai ni mancha khabla kumoi hingkai sing bo bai phatara rok salayo kumoi hingka hangrani tangana ni mantra riya am hairo phatara rok saka hingkai kumoi sekala hingka ba phatara rok saka hingka bon to sabam ti ronggani hini siba hingka hangrani nogo thangi an nogo to hangrani bajan din tem phongkan hangre bazar ang bo nogo thangan lama bo nogo thanga bin lama hingkai hangre dino ka phai te sa bin barawo sing hangre khlanya ni ko dipsa nogo hangre khaye dipsa bin barawo hangre khanya ni an nogo to tawar maya ang te phone bo khai me ke bono phana nogo thangan phone off si bera jaksi ang je dino hangre dipsa khaye gari rizab khaye gari kasapur ang baino kol khaika kol khaime pore bo sawo manai ani obostha te hari niya sinono ni salong ma hangre khanya ni komla ti phai dini saman ba din ka tangi bo om hai khlanya na agi go tam khate ka baro he खाइमानि बोलते को जे बोनो बिथि चारि मानि बियावो खुइ खानि मानि मिक्स खाइमानि मो इको गुरा और ताबो बसराब ज तंगो इको ताबो बसराब ज तंगो नरौ नाइ माने काहाम के मासो बसिजा गे कोफुर ब्ला कोफुर काबो ग्यास खिजा गया ताबो इको मो नंगै पाइमानि जे तलाबो गलियानि बारासि मो मुगालो बतंग इंगे बो नंगै सिका आस जे गोबां माने नंगै सिका अंका बत्ता मंखाना इंगे नों म बिथिनो सावै माने ताम खा जे नाय तंनाय ताखौ बुखौ रुनो नों किसा सावै खाना दि ताम बबा हायिं खानि नि बते हाय फिलिं खा म बिथिनो नंगै आं बिसिया 5 मिनिट रं नंखना 5 मिनिट नि बिसिंगो न आं
bokhroka asto ping ping ke mehbo shori ka yang busaka heleng mutungu ga bokhrok pa yang go ang bokhrok pa yang mehim ka bokhrok mehgo kisa pon ong ya ano sopere bu bukhabo ang bokhrok pa yang tongkro o somoyo I an shori kisa pon I sakrei ang khaga siun tong do ga bokhrok pa yang go ano ro bukhabo sopere wo moro ya tong somjaja 그리 그 바카 kebaka soibar ang o soibar kebaka bano soitanung go mo soitan salak sihni bano phaibu phakya 오 비티는 갈이오 카니바시 나데 소이자는 운 사이던 거 I bo mo bithin gali khanbaya bahai ekdom moto nungfurka sida khamani ar muska khawun senia 5 minute bisingono ang bokrok pailiya an shori ro kunu mo muting nang kun saimaliya kha chiliya thaka phena bo kajak do nga phena bo ka ka ang 5 minute bising chang abo haing thang ka ang te tam hin saiman sina ba an bokrok kunu phan samay tabu ba ang mai bo sai meya bokra kat ka ping ka mihim bo bokrok I tabu bungun tong ko bokrok ro mihim bo bokrok payang go shori kuluya bo hogo mai ki chapan chana musunya tike kango ang 예 비니 또 다보 Bwsai sing 성들 가요 우리 버럭 건가 Bwsai 성들 Bwsai 누군 살럭 나봐 살럭에 봐 Bwsai 하면 같이 니 버리니 무슨 비리만 우리 동하나 그러니까 아번 방에는 Bwsai 비니 망이 동고 버리시 뜨자 까냐니 Bwsai Bwsla 스 거터로 세 버럭 다보 아마 행기 동게 뭐 바기 동만아이 봐 뭐바 가시 부리 버럭 앙 가시 부리 버럭 부리니 두쿠 부리니 부지고 그러니까 Bwsai 티그린가 부리 버럭 담게 티나이 봐 어머너 저도는 다쿠로 부쿠로 너는 완적이네 시디 뭐 다북 다무 칼라냐 칼라야 너는 코멘 카이 사디 뭐또 제 소이티 소이네 파이야 다북 라스트 시즌지 뭐 라스트 nona bagai planning ka 비히노세 Bwsai Bwthani 바gai 드라그 바랑카 네 제코는 판 비티 차리 왜 많은 hunkenke Bwsai 비히니 바gai 쇼트로 जों किन्तु याखंको साबायबो मगलको सजर हाबो Bwsai सागो जे दायित्व जों बिहिनो Bwsai जे हास्पताल लाङो मा बानचिरु इनके Bwsai बिहिनि बागै सत्र इनके बय आरो संसार खानि ताम दंबा कोन करिका संसार खानि त कोन करिका इनके बिनि बतो लाइफ दंगो साबलानि दिनमको पुस्कांगो दा बाय दिर रासो जक दंनाय बिथि खौइ साबले गलगल खानजक दंनाय बा केबो आबनो लाइननि थांगला सयनि थांगला अबनो खाबिया हंगे जानलामा जांथु तबो Mother kanyani Bwtharnani toknani amani lama tatangto hangya hangga bokubuni burina hamsa tongkangi kadita kadi bini botolak tong Bwsai tong hangkai ning Bwsano to khibi maya Bwsa tabuk buma bai masa bufa bai masa ama haike je baglai ma haike ngi tong khebo ingken kai ঠিক আছে বতো সাইমানো ani alada tongo nang tabuk jengna to ngi thangsi di ni lama nang ngi thangsi di nang ang bai কোন ফানো অঙ্গ তা কালেকশন তা আংছি দিনে Bwsai রে তে বব আসি রুথারগলা খামু যে সইতেছে সই ফাইকা তাবো লাসি সন গঙ্গে সাবা আস সই মানা বে বছরে বছর মাইয়া খামেলে nona naika mane busu gotona kotorongui tongka ho খামেলে বিছানিছি সাই হামেলে থিয়াসাকনি जों बबायसे थियासाक Bwsai नि गुरु मा बाबा निसलाय कतर ब हिनि जों मानि उइ तंगंगा Bwsai से बिहिनो सत्रंगाय और ताम तंसिबा और कुत्ता करिखा Bwsai संसार खाइसे इंलिया नि ता खान्या बा abono Bwsai संसार खाइसे इंलिया ने बखम जिके वानसुका इंगा abono bini video no tui tini phaimani kok jotono saimantu boano help san kado help sanaya kunoi contact khaya kunoi phaye angbai kaisa video ni maddome no bini je laifong mani boshar ma khlainai hine angbai contact laika ngai phaika ngai bo police case to likha ngai busuk bo tam khai likha tini teksa jeng thangya kunoi abono naikol nai je busuk tamu rok khai likha jeng obono naina bagai tabuk ma thangnai karon tahne bobo to khoroksa jita jakta prani mano sungbo hainota sable gathang tongtutui theinani musungba ngai orono mutha bisinai o video no joto pare norok share khlai do video no kaisa burini jibon banjito jotono no hambai